Piki ake rā, piki ake rā, nā wai ka tau. Ko tā te kaiako mahi i Te Wānanga Aotearoa he āta poipoi i tērā āhuatanga kia kite ai te ākonga i ōna ake pito mata, kia wātea ai te ākonga i ērā whakaaro whakahorokukū nei i a ia ki te whai i ēnei āhuatanga. Kua whakaeke mai nei ki runga i tō tātou kaupapa. Ko au tētahi o ngā tauira o te, o te wānanga, kua rima tau taku ako te reo. O te hunga ora, o te hunga mate. Koia tēnei e manaaki hoki nei. Whakaaro ahau, me whakataha au i āku mahi, me aro pū ki te reo. Kāri i roa ka pau aku moni, nō reira ka, ka tono au i tētahi tūranga. Taku waimarie i wātea tētahi tūranga kaiako. I taka tēnei ao ki runga i ahau, kāore au i te mōhio ka tū au hei kaiako, hei kaikōrero Māori te tuatahi. I tū ngā kaiwhakahaere o Te Wānanga o Aotearoa hei kaiārahi mōku. Tēnei rā, 11 tau, kei konei au hei kaiako mō te pūtaketanga. E whai ana tēnei tūranga arā ko te kaiako hei ārahi i a tātou nei iwi, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. He tau hei Te Wānanga Aotearoa, he tau Māori ake nei. E rētō ana ngā uara me ngā mātāpono, te kaiwhakaako, te tauira, ana, ko te haepapa matua he tiaki i tērā āhuatanga ki te tangata, te kaiwhakaako, te hapori hoki. I tēnei rerenga. Ka pai? He mea nui te tiaki, te manaaki i te tangata, i te tauira, kia turakina ngā tauārai kei roto i te tauira, ana, ka rongo i tērā āhurutanga, ka puta ngā pitomata. Ka kīia tēnei he rere mahi. Ehara i te mea he noho, he whakarongo ki te kauwhau e kauwhautia ana, engari he nui te whanaungatanga kei roto i ngā akoranga e kōkiritia ana e Te Wānanga o Aotearoa. Hei aha te mataku, mahia te mahi. Me whakamātau te tangata i ngā mea katoa o te ao e kitea ai he aha tāna e pai ai. Patua te whakamā, patua te taniwha, ērā momo kōrero engari ki au nei ko te mea nui ko te whakatinana takepū me ngā uara hoki. Me tū ki te whai atu i tēnei taonga tuku iho kei kore ai e ngaro. Me whakahua taua kōrero a te Kuini, Ngā Waihono i te Pō, whakamanatia tō reo.